Maiga y'omonchereria korwa ensemo ya West Mugrango Rogers Muturi korwa eira wetera sigeta seni giensoko una nache kumosira omorokiwa urase kinyoroki ya moruga bosamaro we University ya Pwani oyolenka osioyolengenka ase okuborwa school fees wano nigo Muturi amwakanire school fees yo mwaka oyomo nabo igo kumubugulia bosa wetere gari ya Nyamira Express guchia ase skuru iyo ime ya Mombasa nigo Muturi amochire omobunge o West Mugrango Stephen Mogaka ase okolika liuko guchia se University ya Pwani libaga wenete kumwakanira fees korengana una arweira yo guchia komosomi bosa eyo tara ikiranigwa morokigwa Barack Onyari nigago kiri getambukiro kyo gosirwa nere Rogers Muturi omorikito Stephen Nyarikie Mbunde na ikira na sinsemecho nabo igogotwariganiria orogoti rukubwatia Maiga y'omoncherere Rogers Muturi kurweira yogocha komwakanira omwaka oyomo Barack Onyari omoroki wabwe University ya Pwani oyukonyorore sco asoko buru school fees igorero ikiranirie irerio nabo igo komoira goika ase school eyu wetera Nyamira Express asomo chobosongo Asambali tenkor Rogers Muturi ongira eliogo lya West Mugrango lero ndega iga n'umwanafunzi Pwani University Barack umwana obwenete kobe skuru lakini tana kobe skuru esauli yobolemeru bwechibese na oso kurwa family enkongu etali kwenyara ekesi ekintu akebugolia na endeli tukolia lero nkomobeka tole company ya Nyamira Express Premium ense ya Mukurubono elinde mambia aike Mombasa nanda agende eskuru ne school fees tuwakanire full yo mwaka oyomo kurugabo tuchake kuligyo a lasting solution na kimwana oyo agokora eskuru asemia kende etatu. Barack Onyari omoroki wa University ya Pwani wo mwaka motangani igekerekyo agokere getambukiro ky'omoske Rogers Muturi komosira asa airenga na chikokoromo kiekera ikeskuru eyubene Marieta Barack Kengo Onyari na mai ule story yana kurmaga amaene yasa androrokani ero onde no muisimi wa Rogers Muturi eliogo ya West Mugrango 2027 ero iga bega kongakanele school fees yana ya 45,000 and one yango mbekale galime paka school Nyamira Express Premium ngike school elindenge ndara na masoma one ngonkera ni ile promise tingi cheti ongeile lirube ongeile chibese ochie school chiakaniru lakiro monto karoje panto baminto Rogers ne liogo ne re liogo dira konya twins niga kirekiko moba mochiribo kongu oboteneri bwa CDF ya West Mugrango asogota konyo omwana oyu libagerio komorikira liuko gocha se University nganjero gosoma unambara ngelibwa omuntu CDF nagenda mpaka sobo omwana oyu agachikumulia elinda abakonye abana abali tukulikobwatia bakagenda very early in the morning to CDF office Nyamira kuikira chinsa ibere chiamambia igatuka na baikire ase CDF ya Nyamira nabo babo roli tukoligima mpaka 5:30 mbanyole tikokonya konde once mbanyole lunch mbanyole transport mbanyole school fees bachete kuligia kurseito abantu ba CDF na babanyalite bagoja sitoka bagante bimba ilele details cyane bibande bya mama nebya tata application letter yane ID yane abana bogete mambi kurseito nuko gorukwana nganda baka CDF office. It was on Thursday onega na getoro amaina na bananya nteko bero the whole day kursaine paka saa 11 lunch tiare ngo aina maguru twachire tene ndu yana ana batwira netego egento gyo kabanya arete kondikera eri rube tu isakara tubandikire te bagandei ngo babale bagwakane ebese so wanja kwinonya nekene akinga kanile bese yu kingo ike school and things wago selu ko school nigekerekyo Muturi atebire ng'anyo CDF tego chigosomya omworoki woyu igarachi kwiregetambukiro gyo chikomwakande school fees emyaka 3 bosio for the next 3 years chirijitigalite kerena kanireye never honored na inde inche bono nguchakoba butenenelio mwana oyo
kubwatia mangana ya CDF na kigo ikabona West Mugrango egenderete ke masomo abana vale West Mugrango bachandegete batabwati ogokonyeka uno mwana unoyo nabange, and yet West Mugrango as it is financial year alone mbabeka side 75 million. Steven Nyarike Monde, Ensoko TV, West Mugrango, e county ya Nyamira.